Muy buenas a todos, bienvenidos al canal. Hoy traemos a Amanda Miguel nuevamente con la canción Él me mintió. Ya con este título tenemos bastante información. Quiero ver esta interpretación que hizo en vivo en Viña del Mar, así que si les parece, acompáñenme a ver el video. Ya saben que para evitar problemas con derechos de autor, vamos a ir segmentando y analizando de a poco. Es un festival, música junto al mar. Ya la gente reconoce la canción y se enloquece. No paran de gritar de fondo. Él me mintió, él me dijo que me amaba y no era verdad. Él me mintió, no me amaba, nunca me amó. Él dejó que lo adorara, él me mintió, era un juego y nada más. Era solo un juego cruel de su vanidad, él me mintió. Bien, la letra viene bastante imponente, la interpretación no terminó de explotar, ¿no? Como que está razonando lo que está diciendo, está muy seria, está muy en papel. En cuanto a la voz de ella, podemos decir que está cantando en sus graves aún. Es toda una voz modal, casi un speech level, un nivel hablado, todavía no tenemos una melodía muy marcada, pero está todo perfectamente a tempo y afinado. Con el corazón destrozado y el rostro mojado, soy tan desdichado, quisiera morirme. Uy, y reventó de golpe. Bien, acaba de llegar a un Do 5 con ese belting maravilloso que le salió súper orgánico, impecable. Mentira, todo era mentira, palabras al viento, tan solo un capricho que el niño tenía. Esa colocación, chicos, cómo le hace lugar por dentro y le da profundidad, trayéndola hacia adelante también, es impecable. Miren este sonido. Todo era mentira, palabras al viento, tan solo un capricho que el niño tenía. Él me mintió, él me dijo que me amaba y no era verdad. Él me mintió, no me amaba, nunca me amó. Él dejó que lo adorara, él me mintió, era un juego y nada más. En los finales les da un poquito de aire, mintió, y termina cerrándolo con una dinámica más chiquita. Y ahora consulta, están mostrando mucho a un hombre que recién estaba emocionado. Imagino que debe tener alguna relación o algo que ver con esto. Era solo un juego cruel de su vanidad. Él me mintió. De todo el amor que juraba, jamás hubo nada. Yo fui simplemente otra más que yo volé. Ese sonido, chicos, esa colocación es una locura, súper timbrada con un apoyo magnífico, muy adelante, completamente traído a la máscara, todos los resonadores, maravilloso, es una diosa. Mentira, todo era mentira. Los besos, las razas, las falsas caricias que me estremecían. Y la letra es desgarradora, escucharla a ella con esta desesperación, diciendo era todo mentira, todo lo que viví fue una fantasía, y lo está transmitiendo de una forma impecable. Señor, tú que estás en los cielos, tú que eres tan bueno, que no quedó huella en mi piel de sus dedos. La letra me va a matar, chicos. Que no queden huella en mi piel de sus dedos. Increíble.
Wow, chicos, la orquesta principalmente, la banda y esa guitarra eléctrica haciendo ese solo por delante, resaltando, impecable. Rebobino un poquito porque justo arrancaba a cantar ella. Esto es sacarle provecho a una instrumentación. Si bien está haciendo un sonido, lo está llevando hacia el dolor, hacia la interpretación y está saliendo desde las entrañas. Es maravilloso. Si bien no está diciendo nada, muchas veces a mí me molestan los o que tienen las canciones sin sentido, pero acá tiene más significado que nunca. La presencia de ellos, chicos, la postura y ese pelo muy característico en ella, ¿no? Me encanta. ¡Wow! ¡Qué actuación! ¡Qué maravilla, chicos! ¡Qué disfrute! Fíjense, en el final ella se pudo sonreír, salió de ese personaje en el que tan metida estaba y pudo disfrutar el aplauso de su público. Maravillosa la compenetración que tuvo durante toda la canción. Estas miradas, muy actriz, realmente me encantó. Me encantó porque me llevó con ella la historia, le creía lo que estaba contando. Y eso es fundamental, ¿no? La conexión con el público. Y se me voló, me pasa eso, se me voló. Cuando estoy tan concentrado, se me pasa volando. Y lo disfruté muchísimo. Estas actuaciones en Viña, en vivo, son de mis preferidas. Bueno, amigos, ¿qué decirles? Podemos sintetizarlo en talento, talento y más talento, ¿no? Maravilloso el trabajo que hizo vocal y actoral. Es una canción que en el fondo he escuchado en algún momento. Me parece, es una canción con historia, de esas que me encantan, donde permite explotar la interpretación del artista. Y este fue un ejemplo perfecto que me lo súper disfruté. Si quieren que reaccione a más Amanda Miguel o a cualquier otro artista, me lo dejan en comentarios que los estoy leyendo. Si aún no se suscribieron, por favor denle click al botón rojo y activen la campanita para enterarse de cuando suba nuevos videos. Ya saben que su like y comentario también me ayudan un montón. Síganme en redes sociales y nos vemos la próxima para seguir compartiendo mucha más música. ¡Chao!